Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 12 tarík Jun 2026. Aijja din óilde cúkkurbar. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore Mongdur mazé musolman ókkolor Mog bagi ókkolor torfóttun ze zulum ottasar gorédde Suezor gáñçittún, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore ziyán niki Miyawdi asé, híyanor mazé de asé militarir uore de asé becá beci PDF or torfóttun hámla solaiyé de, 11 zon foijjonto militari ókkolor mout óiye de, aró de asé 14 zon foijjonto militari ókkol gáil óiye hoddé, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Mongdur uttore Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré de asé, Mog bagi loiyaré de asé attack maramari óiye buli hoiyaré Mogor media ókkolor torfóttun lekí de, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bangladecor muhajir refugee camp or mazé kessú Rohingya koumor hóraf group ókkole Rohingya koumore ocánti perecani gorédde, Rohingya koume bordac gorí no fari, Rohingya koumore bisar dedde, inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore ziín Mongdur mazé mozlum musolman ókkol bocobac gorédde asé, tarár de asé ziyán niki Mongdur uttore ziyán Suezor ful asé, fulor guijjar mazé zibá Mog bagi ókkolor torfóttun Theram gáñthi bainné de asé, híbattún zodi Mongdur uttore zadde óile ar zodi uttoror manúic Mongdu aiyédde óile de asé, tin bodin de asé ze zulum maiddór ókkol gorér hén hoiyaré Arkanor zobinor bútottún manúic ókkole perecani ocántir sáñte de asé zahir gorédde dahá zar. Te hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore ziín musolman ókkol asé, taráre ehón foijjonto Mog bagi ókkolor torfóttun, zalem ókkolor torfóttun dórmore forok gorí zulum ottasar gorér. Ar de asé manúic ókkolore nahók dóri dóri de asé uçók boçók diyabar, ar de asé manúic ókkolore becá beci de asé guca ókkol, sabor ókkol marer hén hoiyaré Arkanor zobinor bútottún manúic ókkole hañdi hañdi perecanir sáñte zahir gorédde dahá zar. Toi hás gorí Arkanor zobinor mozlum Rohingya koumore, mozlum koum ókkolore de asé zalem ókkolottún, Mog bagir zulumottún Allah pake bekkúnore hefazot goró fán dua goríyum. Toi Arkanor zobinor bútore ehón foijjonto ze kessú manúic ókkole Mog bagi ókkolor dalali gorédde, Mog bagi ókkolor sáñt dedde asé, Allah pake de asé tarare hedayot de fán, tarare de asé Allar hedayot loi zana fán bekkúnore de asé añára taralla buli ar dua goríyum. Toi aró de asé ziyán niki Miyawdi asé, híyanor mazé de asé militarir uore PDF or torfóttun hámla solonor zoriya de asé 11 zon foijjonto de asé zalem sorkaror mout óiye, aró 14 zon foijjonto de asé zalem sorkar gáil óiye hén hoiyaré de asé PDF or torfóttun de asé lekí de dahá zar. Toi hás gorí PDF de UNG ar de asé TNLA ziín asé hítarar torfóttun din bodin militarir uore hámla ókkol gorér, becá beci din bodin militari ókkolor mout ór hén hoiyaré hoódde dahá zar. Toi ziín niki PDF, TNLA, UNG asé, tará mili baade Arkanor utte Bormar bútore zibá zalem sorkar asé, híbare hótom goríbolla buliyaré din bodin kucíc gorár mazé asé, muúntu kucíc goríyaré de boiyé militarir uore de asé zobordos goríyaré mariyaré lorai gorí zaibo hoódde dahá zar. Toi aró militari sorkaror torfóttun ziín Arkanor utte Bormar bútore bagi party ókkol asé, ziín niki group ókkol asé, tarare de asé hótom goríbolla de asé din bodin de asé hawai jahaz ókkol estemal gorér, ar de asé fanir laini boro boro de asé navy ókkol loiyaré de asé aiyaré bagi party ókkolor uore hámla gorér hén hoódde dahá zar. Ehónor thaim mazé Bormar de Arkanor zobinor bútore bagi party ókkol loiyaré militari loiyaré de asé zobordos fight, lorai, maramari soledde yó dahá zar. Hás gorí de asé zalem zalem hótom ói zagói fán bekkúnore de asé añára Allar hañsé dua goríyum. Ehónor thaim mazé zalem sorkaror zulumor zoriya, zalem sorkaror hawai hámlar zoriya de asé awam pablik ókkol, civilian ókkol din bodin Mog ókkolor mout ór hén hoiyaré de asé Mog ókkolor torfóttun militarir birudde din bodin awaz ókkol tulor mazé yó asé de dahá zar. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Mongdur uttore Rohingya koumor freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army Arkanore azad goríbolla, hásil goríbolla buliyaré lamba thaim foijjonto mehénnot gorér. Ehón foijjonto Arkanor zobinor bútore de asé kayem asé mozlum koumor hókolla buliyaré. Hás gorí de asé fottí uggwá báiyainde Allar hañsé dua goríyum, ARSA báiyaindilla buliyaré. Tarár torfóttun din bodin mehénnot kucíc gorónor zoriya de asé añára Rohingya koume becá beci kúci ókkol zahir gorédde dahá zar. Hás gorí de asé fottí uggwá Rohingya koumor party ókkolore, group ókkolore de asé din bodin dawot diyar mazé asé Arkanor zobinot zaiyaré fight goríbolla, ducmon ókkolore lorai goríbolla buliyaré. Ar ebbar Arkanor zobinor mazé wafes Bormar bútore Rohingya koum yar age zendilla zibon zabon bocobac goijjíl de asé, héndilla bocobac gorí fare fán ARSA torfóttun de asé becá beci dawot ókkol der. Allah pake fottí uggwá Rohingya koumor átiyar de zodi group ókkolore, party ókkolore de asé Arkanor zobinot zaiyaré fight gorí faribólla ARSA torfóttun zendilla mehénnot kucíc gorér, héndilla gorí oinno partyr báiyainde yó kucíc gorí faribólla Allah pake toufik nosib gorók. Te de asé goto háliya thaim mazé zibá Arkan Rohingya Salvation Army loiyaré Mog bagi loiyaré de asé attack óiye de asé Mongdur uttore Tompur elakar mazé, híbar mazé de asé Mog bagi ókkol hótom óiye, Mog bagi ókkol de asé nuksan óiye, hén hoiyaré de asé kessú sáñti báiyaindor torfóttun de asé information ókkol lekíyaré aiccé de dahá zar. Te aró de asé zin niki Mog bagi ókkol asé, tarár torfóttun laikké de zin ARSA asé, hítara de asé Arkanor zobinolla ham gorédde no, tará hoddún fitna sristi gorédde hén hoiyére Mog bagi ókkolor torfóttun misá elzam ókkol lagar ARSAr uore. Toi hás gorí de asé hín onora fottí zone zano, misá zuthi elzam ókkol Mog bagi ókkolor torfóttun, ducmon ókkolor torfóttun de asé lamba thaim foijjonto lagaiyére aiyér, cúde ehón no. Te zin Mog bagi ókkolor dúkabaz ókkol asé, hítarar hotá hanot no golaiba, zin Arkanor zobinolla sóiyi sóiyi gorí ham gorédde báiyain ókkol asé, Arkanor zobinolla mehénot gorédde, fait gorédde, lorai gorédde báiyain asé, ítaralla bóliyaré bekkúne Allar hañsé dua goijjum. Ítarare de asé zeddúr fari eddúr Allar sairé musáda goijjum. Allah pake fottí zonore de asé nizor decót zai faribólla toufik nosib gorouk. Toi aró de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé Rohingya koume ehón perecan ocántir sáñte de asé zibon zabon gorér, bocobac gorér, onora fottíek zone zano. Héndilla ocántir thaimot de kessú Rohingya koumor átiyar dóijje de parti ókkole, kessú Rohingya koumor hóraf guruf ókkole de asé Rohingya koumor maa boinore de asé ottasar gorér, manúic ókkolore de asé biyadobi gorédde dehá zar. Te hás gorí de asé zin niki hóraf guruf ókkole Arkanor zobinor bútore no de bade Bangladecór zobinor mazé lamba thaim foijjonto bocobac gorédde, héndilla guruf ókkole de asé Rohingya koumore zulum goríbolla kucíc gorédde asé. Zulum hínottún Allah pake uddár gorá fán Rohingya koumore, mozlum koum ókkolore bekkúnore de asé Allar hañsé dua goijjum. Allah pake de asé fottíggua Rohingya koumore platform ekkánot aiyére ettefak óiyére Arkanor zobinore hásil goríbolla, Bormar bútore zaiyére lorai gorí faribólla ducmon ókkolloi, zalem ókkolloi Allah pake fottí zonore toufik nosib gorouk. Rohingya koumor ulamaye keram, murubbiye keram ókkolor torfóttun din bodin Rohingya mozlum báiyaindore de asé dawot ókkol der, Arkanor zobinor mazé zaiyére ARSAr torfóttun endilla mehénot gorér, endilla kucíc goríbolla. Allah pake hókkani robbani ulamaye keram ókkolor hotáre fúniyaré amol gorí faribólla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Allah pake añáreyó onorareyó nizor decór mazé nizor Arkanot zaiyére ducmon ókkolloi, zalem ókkolloi fait gorí faribólla Allah pake toufik nosib gorouk. Te añár hoddúr eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.